haste gwnangwi phainai salnai rokbo nobar watwi phaiwi mano nobar watwi bai baksa ferangbo wngwimano Khowai tei salthang hangkhoro hini saklaika nobar tibar tangbedik ni bwkhak haste ni tongko songlugorokno naichamui tongnani bagwi dagimung rijak tei haste hapangnobo tiyar wngnani dagimung bwskangni salnui Tripura Haste ni nobar tibar no tui kotor khoraimung rikha haste ni nobar tibar tangbedek haste ni kwrung hangkhoro nobar watwi tei ferang wngwimano hini saklaijaka nobar tibar tangbedik ni saklaibani rwgui kwbang kuk amchaio no nobar watwi ni logi ferang wngwimano tei nobar bai baksa watwi bwthai kotor khlaiwi mano jotoni slai kwbang kuk wngwimano Khowai tei salthang hangkhoro o kaini hangkhoro damsao 50 ni 60 km dawi nobar sibai mano hini saklaika bwskangni 27 April salmani jora naichamui tongnani bagai haste ni lukurokno tangijaka tabukni simino tiyar khe toni jakha haste ni disaster management ni adongrokno tei tuilom thotok hai thayo tabukni simino naichamui toni jaka te babaisa haste ni kubun thayo bo jaikhe tongnani bagai saklaika nobar tibar no tui sinai nuklai rokni bisite watwi molo bisi bumpurno hai ungo haipano tabuk o khepni nobar watwi tei ferak bisa kwbang wngwimano hini khaklaijaka haini bagai tongko songlugro nangyawi nokni phataro ongkhuya tongnani buphang waphang kwrwi thayo tongnani tei hapangni bwkhakni dagi barokno rwgui tongnani dagi jaka bureau report news now